Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban Lemai saritu hari 5 10 hari bulan 6 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Bala kontraktor ti bisi kaul enggau projek ngaga jalai besai Pan Borneo diminta nyediaka gaji ti menyana agi ngagai pengerja pengawa ba sektornya. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah tu dikena matak mayuh agi pengerja pengawa ari menua tu empu enggau menua luar ngambi projeknya jampat agi tembu. Tu mega berindik ari bisi sektor kebun bedandang besai ti nyediaka gaji ti jauh besai ari sektornya. Jadi pihak industri sendirilah kena memikir bagaimana mereka boleh menjaga pekerja mereka dengan memberi tawaran, termasuklah benefit-benefit yang boleh mengekalkan pekerja itu bekerja dengan mereka. Ini terletak kepada industri itu sendiri. Datuk Seri Fadillah ti mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita ba flyover Selangau Sibu mega nyemetak bendar madah pasal isunya perintah semina ulih nyadi pemudah cara ngagai bala kontraktor ba sektor tu. Dulu agi hari tu ia bisi diberi penerang pasal ikas pemansang projek Pan Borneo ba pakej kerja kontrak WPC 8 ti dikenatai ke Kepala Pemesai Eksekutif Syarikat Pemaju Sean Lee. WPC 8 nya diadang tembu berujung bulan 8 tu ila. Berebak enggaunya, bala kontraktor ti nyukung pengawal perintah ti deka ngelengkas projeknya mega minta rintai ubah rega tau ke Variation of Price VOP perengka kena berumah ditambah lagi. If they can extend that list to widen the spectrum of the material like guardrail, bitumen, diesel, all this, then it can actually ease the contractors one way or another. Ia percaya caranya oleh mantuk bala kontraktor ti betapi enggau rega barang kena berumah ti majak niki. Projek nyerurik jalai ari Pasar Sibu ke airport dekat di Tampung Baru nitiah ke langgur asal projek jalai besai Pan Borneo Sarawak sebedau tu. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah projeknya mungkur pengawak ngagak jalai dua lorong dua hala ti berguna katur langgur pemansang jalai besai Pan Borneo Sarawak ke baru. Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke konsep ti dikena jam kediatu bisi bidang enggau langgur asal nyengkaum ungkus ti jauh tinggi hari ke sebedau tu. Projek ke ditampung barunya subak di langgur sebedau pengawal berpilih besai ti ke-14 subak tang dikinsil. Ia megak ngarap ke projeknya ulih mutar ke penanggul jalai alun sekut di Sibu, Sarikai, nyengkaum Selangau serta kandang dor ke Bepaya. Arus internet di kandang Kapit enggau Ulu Rajang patut diangkat serta dikerembaika ngagai menua pesisir Laban Kaban Parlimen Ulu Rajang Datuk Wilson Ugak Kumbong madah ke arus internet berguna benar ngagai orang ba kandang menuanya laban penyampau orang berkena ke internet nyau majak nambah. Yang lemah sikit adalah infra of komunikasi. So kita mintalah ke KKM atau MCMC supaya dapat membuat kerja yang lebih lah, kerana komunikasi adalah agak penting untuk rakyat di pedalaman kita. Datuk Wilson Ugak Kumbong madah mayang ngintu pengerami gawai tu tadi mayuh orang bahkan menuanya napik penanggul arus internet. Nyalai yang minta sidak ke berkawal mutar ke isunya. Masuk ke jakut tu lebuh ke ditanya pengarang berita di Bintulu yang madah ke ngau pemansang di Kapit bakal jalan alun, arus internet megak patut menyana agi setipak ngau pemansangnya. Ia terpantup ati ngau gaya pemansang infrastruktur ba Sita Ulu Rajang ti udah nguntung ke rakyat ari mayuh bengkah projek pemansang. Sibu ulih nyadi palan alai ngatur pengerami ngau program tikas antarabangsa ngau dalam menua tumpu. Sapit Menteri Dagang Temuai Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah ke Sibu siti ari pintu penama kandang adap tengah Sarawak ti besai serta nyerangkum menua Sarikai, Mukah, Kapit ngau Betong. Kebuah alai pihak Laban Sibu Diwan Pupu Raban Bangsa ngau mayuh macam main asal serta warisan ke menua Sarawak. Tegalnya Upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Enggau Performing Arts Sarawak dekat majak nyukong pengerami besai ti diatur di Sibu, baka Festival Kebudayaan Borneo, Sibu Best Jam Enggau Festival Tarian Antarabangsa Sibu SIDF. Ia madah tiga bengkah pengeraminya dekat diatur baru bak tahun tu sepengudah 2 tahun hendak uliah diatur ketegal pandemik COVID-19. Ia maksud ke jakut tu bak pengerami makai lemai berserimbai enggau pengawak berjadi ke Festival Tarian Antarabangsa Sibu SIDF di Sibu demalam. Datuk Sebastian Ting madah ke SIDF ukai semina mandang ke tanda tang mega siti ari pelasar alai pemekuh seni tanda antarabangsa mantai ke tanda sida kelimpah ari bekunsi ke buah penemu enggau penau antara sida ya. You can also learn and exchange ideas in the dance workshops and to obtain some knowledge from the seminars with different, interesting and insightful topics that will be held in RH Sibu. Malam tu enggau malam pegila, konsert tanda deka diatur ba Dewan Suara Sibu. Lalu pengawak mantai ke tanda ba endur ti terbuka deka diatur ba Pasar Central Sibu pukul 11.30 pagi pegila. Kelimpah harinya, sekedak bengkel enggau kelas tanda tau ke ngajat deka diatur saritu enggau pegila. SIDF ke tahun tu dipasuk lebih 10 buah raban ari mayuh macam menua baka Malaysia, India, Singapura, Filipina enggau Indonesia. Orang di Kota Semerahan nyaga pemersi rampak menua nyengkaum rumah enggau kandang endur ke ngelingit sida ari utai kamah ti tau benar ngenatai ke penyakit. Chairman Majlis Perbandaran Kota Semerahan MPKS Datuk Peter Minos madah katurnya berguna benar dikena mantuk sida MPKS nyadi ke Kota Semerahan sebuah bandar ti bersih gadung enggau likun. Tegalnya orang di Kota Semerahan patut ngemeran ulahnya di Kegutung Ruyung, siti program nyaga pemanah rampak menua, ngambil ulih nyapai sebuah bandar ti berpengerai ngagai semua orang. Datuk Peter Minos maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti berjadi program plogging Gutung Ruyung Mersi Kandang Komersial begulai enggau MPKS enggau komuniti Semerahan di Kota Semerahan saritu tadi. 100 iku orang yang kaum orang ke gawak ba MPKS, Opis Bomba Kota Semerahan, Opis Pengerai Kota Semerahan, enggau pelajar ari Universiti Teknologi Mara UiTM Kota Semerahan, enggau Universiti Malaysia Sarawak Unimas, bisi enggau masuk program tu. Bertemu baru. Perintah bersetuju madam ke hukum mati mandatori di Malaysia lalu hukum dikena nganti hukum bunuhnya dekat berpanggai bak pemutus kod. Bak penerang ia ngagai pengerembai berita Menteri Bak Upis Menteri Besai ke bagi perkara undang-undang ngau Parlimen Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah ke perkaranya diputus nangkan ke riput pansik hukum ganti ke hukum mati mandatori ti dibantai ke ia bak awam bala menteri sana. Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah ke perintah mega udah bersetuju nerima serta berati ke langgur penemu ari Komiti Khas Hukum Ganti ke Hukum Mati Mandatori bakal ti diterang ke bak riput pansiaknya. Komitinya diulu ke Kepala Hakim Malaysia ke dulu subak Tun Richard Malanjum serta depasuk raban orang ti landik bak perkara undang-undang bakal Hakim Besar Malaya, orang ti kalaknya di Attorney General Malaysia, orang ti gawak mun ke perkara undang-undang, pengelica undang-undang ari Institut Pelajar Tinggi enggau orang ti landik mansiak perkara jenayah. Berebak enggaunya, ia madah ke bala menteri mega setuju hukumnya depansik serta diganti bak 11 bengkah penyalah ti mai hukum mati mandatori nyengkaum nitiah ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta 234 enggau 22 ianya penyalah ti mai hukum mati tang dekat berpanggai bak pemutus kod. Kes baru COVID-19 nintiang hari di Malaysia mengkang baruh 2,000 dalam tempoh 2 minggu berjurut. Lalu kemarin ngerikut ke 1,399 kes positif ke udah gerai. Nitiah ke penerang bak laman COVID Now, hari 22,074 kes aktif COVID-19. 21,074 kes benung di kuarantin di rumah. Berebak enggau nya, 1887 kes baru bisi diripotka kemari ke alai menua Selangor ngerikutka kes positif pemadu tinggi iya nya 776 kes ditangkanka wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 371 kes enggau Perak 143 kes. Menua Malaysia diatu ba pengawa ngalih ngagai renggat endemik kenyau hari 1 hari bulan 4 tu kemari ti ngujungka rayat ulih ngereja pengawa baka selama sepengudah 2 taun beperang enggau COVID-19. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke lemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia ba diri ketempu serta belak ngusung pangan diri ngau sama nyaga pengerai. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.